Amma simu, adapun gigoe nyan jeuet tuleueng. Tuleueng han jeuet tasie, han jeuet kon alat seumeusé tuleueng. Bak biasa tuleueng nyoe kon untuk bisa meurô darah. Wa ammal dhafru, adapun beureumeula ukée, nyan mudal Habsyah. Nyan sikin awak nanggroe Habsyi, nanggroe awak itam. Awak itam nyan geulantoe beurangkapeue, keunoe ukée, nyan keuh nyang panyang ukée awak Habsyah biasa. Lok beurangkapeue geulantoe sikin. Nah, keunan. Jadi, makanya, geutanyoe nyang han jeuet pajoh ngon sikin, han jeuet pajoh ngon ukée, karena nyan ata sikin awak Habsyah, awak kafé. Maka han jeuet, teuma sikin wéh, han jeuet tapeutasyaboh dengan mereka dan dengan syiar mereka karena mereka kafé. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa min. Soe nyang peutasybih ngon awak nyoe, nyan lagée awak nyoe cit. Nyan kalon troh bak alat seumeulih, han jeuet, han jeuet buah. Han jeuet saban ngon phé. Ha, ha. Awak nyan. Iban? Hai nyan berarti takih keudroe tu wal yuqas ma lam yuqas, takih nyang hana geupeugah. Jadi nyang tateupeue nyoe lam hadis nyoe, han geubi seumeulih deungon peue? Deungon gigoe, nyan gigoe masôk bagian tuleueng. Meunyoe tuleueng hana patôt untuk taseumeusé. Ka nyan, maka tuleueng nyoe, bukét gigoe nyoe han jeuet keu alat seumeusé. Tasie cit hana geuhitong pada syarat. Meunan cit gukée, gukée nyoe geupeugah Nabi adalah sikin awak Habsyah. Maka pajan gigoe pakai sikin nyoe keu jeuet cit, masalah. Meunyoe tapakai keu sikin Habsyah, ka saban lagée Habsyah, sedangkan Habsyah watée nyan ureuëng kafé. Meunyoe ureuëng kafé, man tasyabbaha bi kafé, fahuwa kafir. Maka jeuet cit, nyan keuh jeuet hana, nyan keuh jeuet geukheun lé ureuëng Aceh, pèe tu piôh ngon taloe lihé, nyan bateue agama, bateue Islam, pakon ka sama ngon kafé. Na lôn.